Azul fell-ak a Dda Rabaḥ. Aslama-k a xuya Saɛid. Ass-agi aql-aɣ di taddart n Tgemmunin. Aql-aɣ di taddart n Tgemmunin, nekka-d si Micli. Nekka-d si Micli, di tɣiwant n At Wasif. Nah, di tɣiwant n At Wasif. Ass-agi tusa-d yiwet n tikti, ad d-nemmekti Ḥnifa, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ḥnifa, ad tt-yerḥem Rebbi, a xuya Saɛid. C'est parmi les premières, nitenti akk i d-inejren asaru, Crifa, Ḥnifa, fell-asent yeɛfu Rebbi akk. Ḥnifa, asmi tebda tcenna am tigi akk, n'a pas eu de chance dans sa vie, tfehmeḍ? Il a raté deux fois son mariage, amek akken irkelli. Neɣ ma trois fois, ur cfiɣ ara. Tuɣal tesɛa yelli-s, tfehmeḍ? Asmi truḥ i tezger ur Fransa, en 1951, yuɣal teẓriḍ tewwi-d akk tuɣac-nni. Donc, Ḥnifa tenna-ak, mačči d leɣna i ttɣenniɣ, d ayen iɛeddan fell-i. Mačči d leɣna i ttɣenniɣ, d ayen iɛeddan fell-i. Wwiɣ-d yelli tamecṭuḥt, tesserwa-yi lemḥani. Aql-iyi di lɣerba, nnan-as medden tenfa. Aql-iyi di lɣerba, nnan-as medden tenfa. Voilà, et cetera. Aql-iyi di lɣerba, nnan-as medden. Ɣef taɛzizt-iw yemma, fell-as ur ṣbireɣ ara. Tfehmeḍ a xuya Saɛid? Tura Ḥnifa, nekkini si zik ttabiɛeɣ tuɣac-is, a xuya Saɛid, ḥemmleɣ-tent. Ihi, asmi temmut en 1981, cfiɣ di lweqt-nni qqareɣ di Lezzayer, di l'école polytechnique Lḥeṛṛas. J'avais un module akkenni de rattrapage, nruḥ sagi le mois de septembre, bac akkenni ad nesɛeddi le module, qqimeɣ la qqareɣ akkagi, ad ttrévisiɣ. Nekkini dayem radio-agi si zik s ameẓẓuɣ-iw tella, qqareɣ, en même temps ttḥessiseɣ i radio. Almi d-annonsin lmut n Ḥnifa, ha? Nekkini comme ttabaɛeɣ Ḥnifa, yuɣal serseɣ astilu, wwiɣ-d asefru. D'ailleurs, asefru-nni uriɣ-t f lkayi-nni deg wacu la ttrévisiɣ. Atan ihi, asefru-yagi i wen-d-yewwi Dda Rabaḥ, ad yawi Dda Rabaḥ, ad yili i terwiḥt n Ḥnifa, ad fell-as yeɛfu yerḥem, u ad yili di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent merra. Nniɣ-as terza-d lmut Ḥnifa, tafennant n teqbaylit. Si tmezwura yebdan leɣna, tecna f lḥif n ddunit, mi s-yesla umuḍin yeḥla, mi tcewweq yufa talwit. Tessefra f ayen i tt-yuɣen d wayen yuɣen tiqbayliyin, ugur-nsent akk yiwen, ṛwant lḥif di tudrin, zik-nni irgazen ɣerqen, di lɣerba sɛeddan snin. Mi tcewweq ul yennecraḥ, tekkes aɣbel d-izzin fell-as, kul taɣect tebna f ṣṣeḥ, mkul awal yesɛa lqima-s, iruḥ-aɣ yiṭij n ṣṣbeḥ, ur tmeḥnen tejreḥ tasa-s. Di lfen amkan i s-yella, am ass-a am yiḍelli. D agerruj nḥemmel merra, nḥader-it ur iɣelli. A Ḥnifa, ruḥ di lehna, d lǧennet i m-nettmenni. A Ḥnifa, ruḥ di lehna, d lǧennet i m-nettmenni. Ihi, yiwwas a xuya Saɛid, sɛeddaɣ-d asefru-agi di nnuba n Yeɣriben, ar Karima Ǧennad. Yuɣal même tefka-yi-d akkenni l'adresse n yelli-s, qqaren-as Merzug Leyla. Merzug Leyla d yelli-s n Ḥnifa. Attan di Paris 12e. Tefka-yi-d même l'adresse-is, uriɣ-as tabrat, yeɛni ceggɛeɣ-as asefru-agi xedmeɣ ɣef yemma-s arkulli, mais malheureusement ur d-terra ara tabrat, niɣ ur ẓriɣ ara amek. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik a Dda Rabaḥ. Ad as-yeɛfu Rebbi Ḥnifa, ad as-yeɛfu yerḥem, ncallah. Tanemmirt-ik. Voilà.